Salom ras mejuah-juah man bandu kerina ngawan perpulungen, i ja pe kam ringan, tentuna toto ras harapenta, kita kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah, dingen tetap semangat kita lako mpermuliaken gelar Tuhan Dibata. I bas wari sendah enda, seh me paksana bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabuta bagi si biasa ilakoken kita tep-tep mingguna, e maka mari sipesikap dirita ras pusuhta ras kita ertoto. O Dibata Bapa si Surga, bujur Tuhan i bas kekelengenNdu si tetap setia nemani kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda seh me paksana kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami, mindo kami gelahna kuasa KesahNdu si Badia, si mereken pengertin ras pengangkan man kami, gelah bage tuhu-tuhu banci iangkai kami kerna kataNdu enda. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata i bas ogenta perpulungen jabu-jabu wari sendah enda ibuat i bas Kitab Galati 5 ayat 22 seh ayat 26. Kitab Galati 5 ayat 22 seh 26, i jenda iogeken kami man banta kerina. Tapi uli Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalem ate, lit kesabaren, idalanken perbahan si muli, mehuli ia, setia, meteruk ukur, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit si isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus, perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e, la banci meganjang ukurta ntah sitokoh-tokohen ntah pe sician-cianen. Terjeng jenda pengogenta. Tema i bas perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda, ulih Kesah Si Badia. Perpulungen kekelengen Tuhan, tep-tep manusia si nggeluh i tengah-tengah doni enda harus beluh ia menyesuaiken diri ras situasi lingkungen i bas kegeluhenna. I bas berusaha menyesuaiken diri ras lingkungen enda, kalak Kristen iperhadapken ku bas pilihen geluh si berlawanen. Selaku anak-anak Tuhan, kita ituntut guna tetap setia nggeluh sue ras biak-biak Dibata e me encidahken ulih Kesah Si Badia erdahin i bas dirinta. Tapi i bas dampar si deban, kita nggeluh i bas doni enda si kuasai biak-biak doni si jahat. Uga nge ndia sikapta i bas pilihen e? Kai nge si harus ilakoken gelah amin gia kita nggeluh i bas doni enda, tapi biak-biak Dibata e tetap lit i bas kita? E maka, mari kita erlajar nandai tanda-tanda kalak si demi Kesah Dibata e seh teridah pe erdahin i bas kegeluhenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, Paulus nuratken suratna man perpulungen i Galati erkiteken terjadi la siangkan perselisihen i tengah-tengah perpulungen Galati. I ja lit pengajaren si ngajarken man perpulungen paksa si e maka guna ndatken keselamaten harus tetap sidalanken sunat ras hukum Taurat. E maka Paulus mereken nasehat man kerina perpulungen paksa si e. Galati 3 ayat 11a, payo maka undang-undang tah pe Taurat e perlu, tapi labo ngasup maba manusia rembak ras Dibata. Sebab la lit jelma si ngasup ndalanken kerina hukum Taurat alu serta. Hukum Taurat terjeng mabai kalak nandai ras tek man Tuhan Yesus. E maka kenca kalak enggo tek man Tuhan Yesus, undang-undang e lanai erkuasa man bana. Alu kata si deban, lanai jadi soal ersunat ntah pe la ersunat, tapi erkiniteken man Jesus, janah kiniteken e teridah arah nehken keleng ate. Paulus tole ngingetken maka kegeluhen kalak si erkiniteken harus min ikuasai Kesah Si Badia, labo erpalasken sura-sura daging. Sura-sura daging e me kap kegeluhen si nimbak peraten Dibata. I bas kegeluhen sekalak manusia, kuasa Kesah Si Badia si negu-negu, ya, kegeluhen manusia. E maka kegeluhen kalak si Kesah Si Badia ras kegeluhen kalak si kuasai peraten daging e erperang. E maka manusia la banci pasif i bas peperangen e. Manusia harus ikut erperang guna nimbak sura-sura dagingna. Kalak si la ngasup nimbak sura-sura dagingna, e me kap manusia si ndalanken perbahanen-perbahanen si la mehuli, bagi si turiken i bas Galatia 5 ayat 19 seh 21. Kai saja e, e me erlua-lua, nggesuh, nembah man berhala, rubati, mecimberu, perampus, egois, ras si debanna. Tapi manusia si jadi sikerajangen Kristus Jesus nggeluh alu ipimpin kuasa Kesah Si Badia si teridah ulihna i bas kegeluhenna. Maka lit piga-piga hal, e me si pemena, kekelengen ntah pe kasih. Kekelengen si nimaksud i jenda e me kekelengen agape, kasih agape. Ertina kekelengen alu la ngarapken balasen, janah nggit mpelebeken kebutuhen kepentingen kalak si deban. Jadi engkelengi kalak harus alu ukur si bersih, erpalasken perkuah ate Dibata. Si peduaken e me keriahen ntah pe sukacita. Keriahen si maksud i jenda labo keriahen si bersipat doni, si kentisik ngenca, tapi keriahen i bas Dibata nari, e me si jadi gegehta si rasa lalap. Si peteluken e me kemalemen ate, ntah pe damai sejahtera. I bas kitab Junani ikataken e, e me rene, e me kekelengen ate si uluna e me kap i bas kesadaren maka kegeluhenta i bas penguasan Dibata. Erbanca geluhta e tetap teridah tenang, tupung iderpa galumbang perbeben nggeluh. Si peempatken e me kesabaren. E me sikap kita lit ketekunen kesabaren i bas ngalaken tantangen i bas kalak si deban nari. Seh maka la kita menukah emosi ras la erbalas nandangi kejahaten kalak si deban. Si pelimaken ulih Kesah Si Badia e me perbahan si muli ntah pe keriahen, nggit nampati kalak si deban, janah erbahan keadilen amin i ja pe ia ringan. Si peenemken e me mehuli ntah pe kebaiken. Kegeluhen si muli man kerina kalak, si teridah subuk i bas ngerana, perukuren, ras perbahanen. Si pepituken ulih Kesah Si Badia e me lit kesetiaan, la erdua ukur, janah terteki i bas kesetiaanna. Si pewaluhken ulih Kesah Si Badia e me meteruk ukur ntah pe kelemah lembuten. Patuh ia man Tuhan, nggit iajari dingen lit biak lemah lembut i bas dirina. Si pesiwahken e me engkuasai diri, penguasan diri. Nggit ia mengutamaken kepentingen kalak si nterem ntah pe si mehuli asangken kepentingen dirina. Perpulungen Tuhan, kerina biak enda enggo isuanken Dibata i bas pusuhta, i bas dirita kerina manusia. Amin gia enggo erdosa gia kita sekali, tapi i bas Jesus kita enggo ipelimbarui jadi manusia si atanken ulihi rupa man baNa, rupa e me Kesah Si Badia i bas dirita. Tugasta e me menyadari, makeken dingen ngelatih dirita i bas makekensa alu maksimal, selaku tanda kita tek maka kita enda enggo ipelimbarui ras iselamatken Dibata. Perpulungen Tuhan, Pustaka Si Badia pe naksiken maka kalak si iani Kesah Dibata e lit perubahan i bas kegeluhenna. Arah biakna teridah jadi si nggit ngelaken kiniulin ras perukuren kata ras perbahanenna. Ulihna reh buena manusia ras kondisi kegeluhen reh ulina arah kehadirenta. Enda me bahan perpulungen jabu-jabuta, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. O Dibata Bapa si Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami i bas wari sendah enda, ngingetken ras ngajari kami kerina perpulungenNdu Tuhan, kerna ulih Kesah Si Badia e lit siwah hal, e me kekelengen, keriahen, kemalem ate, kesabaren, perbahan si mehuli, bage pe setia, meter ukur, bage pe engkuasai diri, Bapa. Tentuna la lit gegeh i bas kami, Bapa, lako ndalanken kerna kataNdu enda, tapi tek kami alu penampat kuasa KesahNdu si Badia, tentuna biak-biak ulih Kesah Si Badia enda tetap teridah selaku kami anak-anak Tuhan, subuk arah kata, perbahanen ras perukuren kami kerina. Bapa, Tuhan si masu-masu kerna kataNdu enda, gelahna banci idalanken kami ku bas tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Enem pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajarken ertoto ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si melai kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kataNa, bage pe Tuhan si masu-masu kita kerina, tetap jaga kesehatenta. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabuta minggu si reh.